Vintage na Sunday dress. Okay, pwede siyang summer dress, 2 straps, non-adjustable. Ganda niya. Okay, very vintage to. Small semi-med lang, 24-26. Vintage. Walang bewang to mga mami. Vintage, 150, 24, 26 size small po. Super nice. Perfect Sunday dress. Makararampa ka sa Sabado. $24, $26, vintage, 150 pesos, 2 straps, non-adjustable. Parang suotin ko na lang yan bukas. That's the vintage. Next mga madam. Hindi tayo makaalpas ate This one is linen, mga madam. Linen, may pusa ka. Linen, hoodie dress, mga mami. Mahaba po siya. We have pocket both sides. Size large, 32. XL, 34. Pusa, 150 pesos. Pusa, 150. Linen to, pero stretch, mga madam. Weird. This one is linen. The fabric is linen stretch. Pusa, 150. Large, 32. XL, 34. Pusa. Ma'am Yeye, yours na po. Next mga mami. This one. Sweet girl ka lang. Sweet girl. Size small, semi-med and yellow. Sleeveless mga mami, garter waist. Code yellow. 150, small, semi-med lang. Sweet ka lang, ate. Why not? Code is yellow, small, semi-med. Hati ng ulo ko. Code is yellow, small, semi-med lang mga mami. Next. Okay, let's do green. Green Maribel Diesel. Maribel, yours na po. Next mga mami, this green is ribbed knit, mga madam. Ribbed po siya, meaning nababanat hanggang Baguio City. This one is ribbed, army green ang color mga mami. Ayan siya. Para lang siyang 10. Size medium 28, code army. Medium 28, army 150 pesos. Stretch mga mama ha. Army. Sundalo ka lang, ate. May shading din to sa gilid. Has army. Ayaw. Next, mga madam, ito, imahin nyo to. Suotin ko to, mga mami, change outfit tayo. Very high. Kineso to. Perfect pang event, mga madam. It's a cocktail dress. Walang dibdib. Okay, para maka-change tayo ng outfit. Mga mami, stretch ulit ang fabric nito ha. Very stretch.